tak thấy. Memang masih. Kan. Dia dua. Mana ada? Hi guys, welcome back to my YouTube channel. This is Tahir, and if you're new here, welcome. हम बहुत जल्दी में intro बना रहा है because I'm getting late. I'm visiting a event with my parents and uncle aunt. So yeah, हम लोग का बस्ती में एक event हो रहा है, Ingin Festival. So I will probably blog this. So yeah, and हम जब तक like मेरा घर पे है या फिर most of the time you will see me and my parents only in the videos because I mostly hang out with my parents only. I don't have many friends in particular. So yeah, I'll show you guys what we all do today. दिखाएगा आज का क्या होता है event में. So yeah, let's go. Wherever people operate, wherever people, try to work and improve their lives, if we find that there is a scope for intervention, there is a scope for handholding and try to improve our people's life, there as a TRK, on a very, very volunteer basis, we try to intervene and try to do something so that we are kind of a catalyst and force multiplier, to achieve the objective of empowering our people in the grassroots level. That is how we see GRK. Now, since it was founded in the year 2012, I am very sure in days to come, Ingin Festival is going to be a very, very looked after and looking for the people who look forward to this. Ayo, video ya. BESCON, you are having a lot of activities. There are also cultural changes taking place. The rural economy is being encouraged, and people are getting. New BESCON co-chairman, Advocate Handsome na Yago, takang officials, Ponu parties, ilog alug na, lolo takam. Israel hockey in the program ne of the to Kamabe, Takama, Aluba, Indu Toklakam, Agadnu Nabin, and Yampaduna, Man and Tuesdays Kama, Herd Dog Vachinei, Aluba, Egum Jabin Mapkade. Thank you so much. Thank you so much once again, Naruam. Ais namla gawe, committee tarif logo. Once again, thank you. Or I request that please, Naruam.
आप मेरा व्लॉग में हैं? Special. Look here. Hello. Hi. Nung minsan yung dito din yung Moda yo ci sega ma so ये करना ये का बताओ तो पता नहीं मालूम है अरे ये यहाँ से लास्ट वाला स्पॉट हो जाने का थैंक यू सी यू सून अभी मंदिर पे ब्रीफिंग नहीं हम आए तो बोले कि नहीं लग लगा है आयो बहुत ज़्यादा लिया यहाँ पर। ले आए क्या हाँ बहुत ज़्यादा लिया। The view is so good. कल यहाँ पे दूसरा इवेंट होगा ना? आतो कल रनिंग होगा नहीं यार कल मिलने को बोले रनिंग you blogging के लिए you are doing something ना yeah, What do he you is my uncle. Say something. Ato Ato. Ato Ato how do you means call? Ato means uncle. uncle I don't know how it is you are what do you want me to say Anything related to this event or no your blog name of your Dair. Dair Chirams blog welcome to Dair Chirams blog we are now presently at Laiho which is 5 kilometers away from the main Basar town headquarters of Lapara district Arunachal Pradesh. Today as you can see we have a small festival this is one of the initiative of the GRK where we try to empower our marginal farmers as brute event is being organized here so they will be able to sell their products. Okay. So local products, organic products, food items and ingin, we call it ingin in Galo, but yam, tapioca and so many other organic products, food items. Yeah. You can come here and enjoy Enjoy. with your family. Yeah. Yeah. Thank you. Bye. Bye bye. मोई को सुंदर से किस कितना सुंदर है। चलो हमको खींचो वो हाथ में आएगा क्या आएगा होगा। बाय बाय। बोल इला ना दे बाय बाय। मम्मी का आओ बोलो हाँ मम्मी लोग आएगा। So we are leaving now. Event is over. पापा ला दे जा रहे हैं अभी हम लोग वापस। So guys, I'm back home and while leaving I couldn't show you guys my OTD. So this is what I was wearing, this red buffer jacket because it's quite cold here. So and the special was this bag, this traditional bag. I bought this day before yesterday only from here itself, from Basar market. And yeah, I really enjoyed today's event. It was the first day. We ate so many good food, local food. So tomorrow there will be this day 2 of this, and
I don't have any idea about tomorrow's event. I just know that tomorrow there will be a running competition. Yeah, running competition. 5 kilometer, 10 kilometer, then 30 kilometer, then 60 kilometer, I guess. Yeah, there are lots of runners from out of this state that they came here to participate for brute running competition. And yeah, I might vlog tomorrow as well if I'll go. Let's see. And yeah, I couldn't vlog much, but I tried to show every possible items I could. They gave us lots of local varieties of dishes to eat while the program was going on, so I just have some clip of that. So sorry, actually I just received a parcel while filming, call aa gaya tha, so isliye. And okay, I was saying कि tomorrow is the day 2, so I might vlog. कल मेरा पेरेंट्स भी रन करेगा 5 किलोमीटर. I won't, of course. And yeah, let's see if I will continue this vlog today. If अगर ज़्यादा लंबा हो जाता है, then I might end it here. But because I don't have any idea अभी कि how much I have vlogged today, इतना clips कितना लंबा होगा. I don't have any idea. So yeah, let's see. And I just received a parcel from Sabana. I'll unbox this and yeah, I'll see you guys. For now, bye. মোবাইল মধ্যে দেখো Guys, अभी फिर से जा रहे बाहर with my parents. मैं तो मतलब बहुत दर्द कर रहा है, but still my parents are like go with us. थोड़ा सा टाइम पास हो जाएगा, घर में और ज़्यादा हेडेक होगा बिकॉज आज वहाँ बहुत सनी था ना, तो उसकी वजह से आई थिंक मेरा दिस इज़ माई आउटफिट अभी. या सो आज वहाँ बहुत सनी था, उसकी वजह से शायद थोड़ा हेडेक हो गया. बट मतलब अभी पेरेंट्स लोग कल का इवेंट के लिए कुछ वो करने जा रहे हैं, आई डोंट नो, कुछ मीटिंग या समथिंग. सो हम तो है ही वो लोग का पुच्चर, सो आई हैव टू गो. सो या आई विल बी गोइंग. If possible, I'll take some clip वहाँ पे जब भी होगा. So yeah, see you guys. मेरा मम्मी का आउटफिट, इट्स सो ट्रेडिशनल. मम्मी दिखाओ ना, ट्रेडिशनल अटायर. चलो हाँ, पापा तो पूरा फॉर्मल पहने. Mummy was supposed to bring the sportswear, पर मम्मी बैग खाली है, कुछ नहीं है इसमें. कैसे भूल सकते हैं? Close your eyes. पापा, cheers. Just feel how you're breathing. आप कैसे सांस ले रहे हैं, notice करें. Without changing your breath, just notice your breath. Make sure your shoulders are down. आपका गर्दन ऐसा ना हो. Your neck is tall. Project your chest forward. Stay there, focus. Avoid talking, please avoid talking.
Slowly come up. Tuck your feet on the mat. From here, come into this up. Since sunset हो रहा है so इसीलिए it's getting very cold, so इसलिए पापा भी अभी चेंज कर लिया, जैकेट पहनने के लिए आया पापा हम दोनों। बसार का सर्किट हाउस देख लीजिए। सर्किट हाउस ही क्या है? ओह, आगे भी व्यू बहुत सुंदर है। I'll show you। वाह, इतना सुंदर लग रहा है। This is Basar view। मेडिकल अभी जो लाइट्स है कल इसका इनॉग्रेशन हो लाइट सुपर जूम करके दिखाओ। कौन सा वो वाला? लाइट सफेद वाला लिखा हुआ है ना। वाह, बिल्डिंग ये सर्किट हाउस है बसर का ना पापा? PWD सर्किट हाउस, so pretty। अच्छा I am getting to see all this। I wasn't about to come because मेरा हेल्थ भी ठीक नहीं लग रहा है, but still so pretty। अभी तक वहाँ प्रोग्राम हो रहा है एक्चुअली, that हाउस अभी तक वहाँ योगा चल रहा है। बड़ा बिल्डिंग है बसार ऑल मार्केट एंड हियर आई एम। डेट कल का डलेगा, आज का डलेगा। मैसेज आता होगा ना, मेल और कम्युनिटी डेरा के बाद आप आएंगे गुरुकुल, जो 7 किलोमीटर का स्ट्रेच होगा। वहां से फिर 7 किलोमीटर का एक और स्ट्रेच न्यू पाम विलेज तक, और फिर से एक और 7 किलोमीटर का स्ट्रेच वो ब्रिज तक, और वहां से फिनिश लाइन तक 7 किलोमीटर का एक स्ट्रेच होगा। तो ये बट फॉर 30 किलोमीटर रनर्स देयर आर 4। एज यू कैन सी द स्टार्टिंग पॉइंट will be SFS school and you will start the race at 6 AM. The distance between the और 5 और 10K का 6:30 AM को फ्लैग ऑफ होगा। सो आधे घंटे का अंतर रहना जरूरी है, क्योंकि we don't want a situation where people from 5K are sort of colliding with the people from 60 and 30K. Any questions on this? Unleash the fears you. So guys, I reached home just now। हम घर पहुंच गया and I changed। Actually पापा हम दोनों जल्दी आ गया। They had a program वहाँ पे डिनर का, but then I wasn't feeling well, इसीलिए हम और पापा वापस आ गया जल्दी। I guess आज बहुत सनी था ना वहाँ जहाँ इवेंट हो रहा था, एंड जहाँ पे सिटिंग अरेंजमेंट था पापा लोग का, या फिर जहाँ पे हम बैठ रहा था पापा लोग के साथ, तो वहाँ भी बहुत लाइक धूप लग रहा था स्ट्रेटली। मेसी इज़ हियर, तो उसके वजह से शायद मतलब ऐसा लग रहा है कि हमको फीवर होगा, ऐसा लग रहा है। वापस आने के बाद से आई वॉज नॉट फीलिंग वेल, तो पापा थोड़ा मालिश कर दिया था, हेड मसाज, तब थोड़ा आई वॉज फीलिंग बेटर। एंड आई वॉज नॉट प्लानिंग टू गो इवनिंग का इवेंट में विथ माई मोम डैड, बट देन माई डैड वॉज लाइक इफ़ आई विल स्टे हियर अलोन आई माइट और भी ज़्यादा लाइक हेल्थ ख़राब लगेगा। सो इफ़ आई गो दैन थोड़ा बिजी रहेगा एंड विल सी व्हाट्स हैपनिंग अराउंड, एंड पापा मम्मी भी साथ रहेगा। सो इसलिए दे टुक मी विद देम। आई वॉज ऑल्सो कन्विंस कि ओके
I should go with them. And I went, and program hua, yoga and everything. I just had a walk also papa ka साथ. पापा हम दोनों से walk पे भी गया था बीच में, because I wasn't feeling well again. So इसीलिए हम दोनों बस ऐसे walk पे भी गया था. But क्या बोलते, फिर मेरा headache and body pain ये सब बहुत हो रहा था. So yeah, came back, and थोड़ा ठंडा भी था ना वहाँ. So it was better to come back, because उससे ज़्यादा अगर worst हो जाएगा health, and it's not good for me. And let's see, कल का program में I might not go as well, because अगर मेरा health थोड़ा better लगता है, I feel better, then I'll definitely go and vlog. But most probably I won't be going, and since program will start at morning 4:30 a.m. something, and it's too early for me to wake up, and it's really cold here in Arunachal. And today in the event I met many runners from different places, like Sikkim, then Darjeeling, then what else, from different country as well, like foreigners were there out of India. Yeah, they came for the running competition, which will be held tomorrow. So let's see. I think I wouldn't be going, but okay, let's see. And I think for now I will end this vlog here. It's already evening, about to be 7. So I'll see you guys in my next vlog. Till then, stay tuned, and if you haven't subscribed to my channel, please do subscribe to my channel, and share and comment down below if you had anything to say to me. And yeah, bye guys, see you.